ralhrang 12 thi in ralthuam tamzet an lonsaknak Maumakan palik sakhan an sim lai. Hihi Taningtari ramṭhen Lawnglung peng Maumakan palik sakhan a hmat tongzetong ni biuha hmu Yebo Sodai ho ih an va sim lai a si. Khi Myanmar tawhnuai zum lam Taningtari ramṭhen ah bawmtu dang tlangparmi hriamkai le an um lem lo tikah hi tukin mipi ralkap an cak thei ding ti hi ka rak zum ban lo nain uar an um nasa a si. An ṭong khi ngai rero uhla, Mun ṭong a si ko ding. Hi Maumakan palik sakhan an va sim ṭum ah hin ralhrang 12 an thi ih meithal zun 21 le ralthuam dangdang sunglawi zetzet an lonsak thei. October ni 26 ni kha a si ih zing 5 le minit 30 in an thok ih 9 le a khuai cekcia hi palik sakhan a bu in an luak fel thei. Kan rel zo vekin ralhrang mi 12 an thi ih cuih hleiah ralhrang dang mi 10 khal in hriamhma an ngah bet. Cun mipi ralkap pakhat in a nunnak sunglawi zetmi a hlan a si. Hi Maumakan palik kem an va sim ah hin ralhrang thazaang hi 70 kiangkap an rak um ti a si. Mipi ralkap cu mawtaw phur khat hleuhli te an si cu kan hmuh khi. Hi kem an va simnak ah hin Dawei Khayang Tatpawngsu, DNLA, Duraka Sitjaung, Yamangya Mun Tatmaraw, Federal Duwance, Taningtari Biuha Tongzeli ti pawl an ṭangkhawm a si. An lonsakmi ralthuam pawl cu UZI meithal zun ruk, G3 zun sarih, shotgun, smoke gun pahnih, Commando RPG zun hnih, puakruk meithal zun li, a zate kom in meithal vial ah zun 21 a si ih, jammer khawl pahnih khal an lonsak tel thei. Hello.